Kawai ka long ying ka bala UI bat mat ik jing halor ka jing bamdan ka shlem hikai ki khulung khna ki balong kerpang na du badang kha kalami shakmat ban sedang nala ijong ibor barit ban plisendon ya ka bakum kata ka shlem ai jing hikai na ka benta ki khna ki balong kerpang na ki wai pat ki para khna ya ka te ka shlem hikai la seng do ba FK nongrum bat ka kongji kharling do hapo ka shnong ti saw balai kerteng ye kate ka shlem kum ka Brenda's Playing Garden and Early Intervention Center ya ka ba kila jer kerteng ru na ka khun kin thei ba marwe jungki ka bala khlat no ilid Ornella Brenda Carling do Reverend B. Ramsey ubadai missionary ka KGP Synod ubatray menta ha Kathmandu Nepal ulawan ban plipat ba ekate ka school harangkat ka jingedon lang u Dr. R. Marwin medical officer na DMHO DCPO ka West Khasi Hills uba di Shabong Reverend LH Nongsit temen basan CL Wanshong ubala penya ya ka jingelang ikong Delphi Lingdo special educator na Mary Rice Center usodar ka shnong ti saw ba Dekar uba Adoni Karlingdo bat Berlin Jerwa ki bade kinohikai ha katika school ki kimi ki kpa bat kiwei ha katika sngi na kaliang ukong san u Reverend B. Ramsey uloong bala pli kani ka shlem ha ka lingkhu sngi kha jong ilit Ornella Brenda Carlingdo bat kani ka sngi kamdei bengin jaw umat Henry bengin kemen namar ha kani ka sngi ulami uso bat kani ka de ka jingla jong ki baying ban pli kani ka shlem hikai bala ainam ha ka khun bala khlat no Hakate ka sngi na kaliang uba Adoni Carlingdo ubade ukun jong katika ying bat para jong ilit Ornella Brenda ulapin sngauru halor ka rukom ai jing shakri hapo kani ka shlem bakentup ya ka Playing Garden bat ka Intervention Center. Brenda's Playing Garden and Early Intervention Care menda kasi khatlai tarik by March arjara busan haka kerteng ka jong ublay kupa ublay khon ublay umansam khon ini duai boriki menyalam yaki ko konrad be kinum long marway menyai don senda asenda oi ko try kinum yak marway kai ke ji itu pau ke bai memel ai hagana ka family si masak je kan mau ya ka balang berkumju ya ka shna Tang song kerteng Ornella Brenda la se ki wan ki porlong emotional kan diat mo ngakwa mandak si khalai tarik March 2025 banjar masih kani kamle si balong emotional because si ban celebrate ban aigo ban yaro yo play kasi ba pin kmen mandak si ndai sho ba emotionally pi namar balai kale kasi ba ka mi so mandak si uji suang ni kesenran gospel is karan arbusam lemda way usam bai ko uyap kenemi kisok kerhai kesenran menshua dua nong pang ru umla kim kot dua ba shong ksut ru mi uksui detat adu daya utrai kisalak ban be ikiksui yal Petrus pang we jela plah hajar baptis bokum ta ter kumjo kaching shipno kaching blai ni Brenda kimi kini kiso hado karam day kasi begin yaro you trying and celebrate mata kasi it is not an emotional day kini kasi begin yaro you trying and aigo gen yaro you tada ka jingkimen gen celebrate paka family jong phi mata kasi no blai kimi kiso menta kasi kam day shu papin jao mat pin tut man kam day kasi chin out pai sitrong the so many thing papila ban le shu hagan ka kerteng jong ka khun ka jong phi
kini dikidak bau blay rocker ku ya kayak yang jampi bayna leng bajungi Brenda kami kini kisok ban mi yang naga Brenda's Play Garden hapo jangan naga senang ke jampi saka ngaken mau yelade aga bor bau trai sim no ikun jungi ikun ngkong angang ilok jangari kun kado kimi cancer patient kepada DSP temui di bedridden lecturer po Martin Luther Christian University let bat nga forward for A for apple B for ball hikai ki kena master degree mana let bat nga bani hikai kena A for apple B for ball sounds so weird manong higher calling ke jong ublay khot yangi hakapor po ublay shimnoi kun jongi ki paramoi kirang mot babalajit and Susan tharai lakut that's the end they find us long tharai kenong kasim pouring itang artiyo yuan biang sesuatu kuma pi recharge dengan mobile under down battery ngiru fully recharge abang isa test oblay ngilai biang tang artiyo dan silong lai biang senapal ban serve kambay oblay ban ngaingo oblay kimi kisok jong jing sakri ke jungi ngim simply school aga kerteng jai khoni pini teng wi kok lan kedam yang God has taken ikut jungi keteng i akazia aga basdang akazia ga bamur ka jing sha ga dai consecrated to God haga si baya ikut jungi ngi browse kai ya ka kerteng sai sen kami mandawe ka jing mot bang God has taken kaba pla bala da ong bangitip basdang ginam name ya ka kerteng ikut jungi that God has taken Missionim like a God, yakakradikun, God has taken young a little missionary thing. How try, day yakaching what jongme on Prince Camp. Pentelun, yaki kam gajong piao try. Commit to the Lord, whatever you do. Nantanga kop and kanto ya adani bekamjo Berlin, but kamjo ka family away. Never give up. Kendan kipor bapinsak tantalai shadian. Kendan kipor kipan penduk mensemi kipan teum pejak ipi kendan kipor. Kendan kipor so kenno so rong la beng tan kan ni. Yai saprang. Nganganam dan batpi hasenda kabalang kerum dan hasenda yang piman kipor. Ka family kerum dan batpi 24/7 tanggo tetep dan syukur kipan back up ipi kecing doai. Ublay ubala khot ipi ban sedang ya kene. Udai ju ublay Banjalam ipi ha do kabakut jong jem jong pian sla jong ke partai wat ka jem jong pi kan kut hawe keski kan ikan nyat saprang ke sadan ke ban continue ya kan ke ministry ke potrai lo keren ba la kentu ya pi ba pin sedang ngamdan shibon ban keren song tangkan ni ai bau bling dalam ipi step by step with God by faith wadam do mensem Wanam do jengkerman, kendang orang apa ipi kendan kipor nama kan ke school kamdai ke besok man sedang ya kan ke early intervention ke kamdai ke besok nga thok ka doi kipor san nganam batai start manga ngai pila sempang banyangi kai ke boblo bo ya pi ya kan ka determination apa kadon ke jang pi ya rengkan bahkan ke aspiration ke bapi pidan wanam give up blay no mino ya pi Kejalanti jong pi kasdang menta kasni just the beginning tangba ngenthong menta kasni haka kerteng jong blay kupa o blay kun blay musumukoi kedan ki ups and down kedan ki por ki papiso tho bin do mansem wakan mau utrai balasna jong pi God bless you i kershan ngimyai kershan gi kento ye pi barkam jeng gi kulare pi ngin kan mau ye pi hamal ki por jong jem jengi Hake jindoi ngomlosi. God bless. Komen bangan yo share, bangan yo ailang api ki badan lang kani kapor. Abai krem kani ka center, ngidan ar benta jo kani ka center. Ngidan ka play garden, ka balong du ka intervention ki kena kelung ki badet, but hakani ka play garden ni ai admission ni kena na du arsnem bangin prepare yaki ha mainstream, ha main school, ha main education. Hoy la don bonsen ki ba klianga ba lesi kane kadi ka center tang na ki nakabenta ya ki ba don ya ki don ki special needs ring ala clarify ya ki ba kane ka center kane ka play garden kadi open to all ya ki klung na
bakwa banjoin bangi kemen kene kati kijongi bangin yo yarap bangin yo ban prepare yaki shabakin room ka educational stream kabenta ka ba kadai kata intervention center akaba hangni nila ban intervene bangin ai kata ka early intervention nakabenta ki klum ki badan kam ki badai hapo ka shetri jong ka special needs de yakini ki klum ponsin kum ki bade niju ganshu kam kan khawat kan dia niju label yaki niju ta kerteng niju sin kerteng yaki ba kimlong ki ba normal kumangi ni ong henry kine ki klung ru kide ki jing thau jong blay bat ru kilong ki jo hakmat ublay dia kanikas early intervention center kawan ra lang yangi ki kme ki kapa ki klung ba ngin don lang bangin ya itu iwe bangin ya tu ya kajing kaba ngi ya kendo bat ngin ya tray lang hand in hand nakabenta kajing ba iklung nakabenta kajing ba kajaka kasnong de abangi pet ikni klung kindon la kijong ki talents but ka aim ko jungi kum kane ka center ka de ban recognize bakin wanra yaki hapo ka education stream bangin itu yaki jingdon kam ki jingla ki jongki batlu bangin la bangin expand ya kata jingla ki jongki so that they'll be independent ne bakin la bakin yang hala ki jong ki kijat bakin nong dependent hanu hendre bakin la bakin kesan like yala ki jong ki kijat anda ki lahe lasan